Haleluya. Amareko sumaribongo.
modimo morwa modimo moyo galalela modimo wa ka le morena papa re ya go leboga mantlhapameng a letšatši gore go thangwa ko ngwa leina la gago Jehova re be re le mo letšatši la maabane re be re le mo le go seng Jehova re be re le mo le mosegare bona botsogo la gago le šoma magare gore na Jehova boya mantlhapama a letšatši o dire dimaka le metlholo modimo wa Abrahama modimo wa Isaka modimo wa Jakobo wena wa maabane lwa lekgono lwa ka o sa feleng kgoši ya go loka lirula go la thololo ke leno papa le emi papa tšhafutše lirula go la thololo leo bo tsamaka lona maabane le eno morena le modimo wa go loka o gona motho wa gago magare go rena papa o mokgethile nako tša go fela modimo ka dira dimaka le metlholo Jehova bula matlho a difofu Jesu bootlolla maoto a digone tsoša ba ba kwile morena le modimo wa go loka tshwanela melato morena le modimo wa go loka boa o iponagatše morena le modimo wa ka kwana wa maabane kwana wa lekgono kwa go sa feleng maabane Jehova botse matlho a difofu le motlhatira jwale Jehova papa re ya go mema mantlhapama letšatši Jesu rile ge re go phagamiša wena o tla gogela ba bantši Jehova batho ba tšhafoše ke bano Jehova batho ba petbridge ke bano Jehova wa go loka modimo ka ba gogele moseng wa gago o lerato papa o mosa kgoši ya go loka re ya go mema mantlhapama letšatši boa o bonagale o dia dimaka le metlholo papa tsenelela ka gare ga dipina Jehova tsenelela ka gare ga ditsebišo Jesu tsenelela ka gare ga lentšu la gago papa mantlhapama letšatši re bone dimaka le metlholo ya gago Jehova a lokile o rile ge re go bitša o tla re ko wa re araba mantlhapama letšatši kgoši ya go loka papa re go lebogile Jesu re go lebogile Ramatla otlhe papa re bea tsotlhe ka gare ga seatla sa gago lebitso le phagamile go la morena wa rena Jesu wa Nasaretha wa tlago ka pela Haleluya igama lenkosi malibongwe Thina la morena kalirendwe siyabonga kuvunyelwa ukuthi sibe phambi kwenkosi namhlanje ntambama kolibuwa utendela waphanda mudzimu namusimadekwana ibandla libikelelwa ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu chibizo chikolumeliswa ngadzina la morena wa Jesu Kristu labemzini sebefikile bayamukelwa bebingelelwa ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu abayeni barukati hashi bakotanganedzwa bachilumeliswa ngadzina la morena wa Jesu Kristu lesi sikhathi esikizo isikhathi sezaziso likachipinga cha ndiladzo isazo sethu sokuqala ndibazo ya shauchoma asikhulekele umholo wethu kanye nendlweke ngezikhathi zonke ukuba sanga kolipa ngasela yebo arira belele muranga panda wacho zipinga zote na muta wavo gauri rikova kolibuwa sikhulekele logogo Chuma ngezikhathi zonke ngabena gogo Chuma misi yote sikhulekele izisebenzi zonke sesimini kaThixo ngabele bashumi bote bari tsimuni ya mzimu sikhulekele nemvuselelo eqhubekayo phakathi kwethu ngabele namvuselelo nokuyophilela panda bukati hashu sebenze njalo inkosi za kusibusisa rayitanga uralo murena udoripatucheza siyabonga ndikolibuwa nanze zasezulwini khezi ndibazo tatadulu attendance yethu ekuseni emini i-684 kubangana yashi ya masiyari yoba i-684 ophiwa amandla ophiwa umanda bayi-2 ndibabili abanikwa imali i-1 ophiwa utshelede ndi muthihi onikwe uthando i-1 ophiwa ulufuno ndi muthihi onikwe umntwana uyi-1 ophiwa umwana ndi muthihi ovuselela umtshado uyi-1 ovuselelwa umtshado wawe ndi muthihi abaqedela ihlupho bayi-13 ngopedzelwa umathupho ndi 13 abaphendula imithandazo bayi-31 ngopindulwa uthabelo 31 abavuselelweyo bayi-11 ngovuselelwawo 11 ababusekileyo sebe-120 ngophatutshedzwawo 120 abaphilisiweyo sebeyi-53 ngophodzwawo bona ba-53 ophendukileyo zivezileyo uyedwa orembulwawo tibvisela ukhagala ndi muthihi ngesiyeni-ke ngaphandle kwamazwe ariyeni amashango e-UK ababusisekileyo babili UK ngophatutshedzwawo ndi babili ovuselelwe uyedwa avuselelwa munthu muthihi eSouth Africa South Africa
ababusisekileyo babili bopatutshejawo ndi babili abaphilisiweyo babili njalo bopotsawo ndi babili siphinde siphenduke lapha ekhaya lidoveri buye ulume futhi pano ayani abembeswe ngamandla kamoya sebebathathu kwambatswa ngamandla amuya mkhetho abone babararu abangcolisiweyo sebebane bayi-4 botshengisiwawo 4 abasindisiweyo botshidzwawo asebethethelelwa izono ngolambe lwawo zibi sebengu-16 16 siyabonga inkosi likoliwa murena ngabe kungenziwanga imvuselelo tango usungoitwa mvuselelo umuntu kamlimi engafikanga lapha itwa mudzini wasungosvika pano bebezasindiswa nini vadochidzwa lini kodwa siyabonga bedzi likoliwa cebo likankulunkulu mano wa mudzimu 16 uyammangalisa zvikomwangadza ezulwini kuthiwa kulokuthokozwa nxa kuphenduka isoni sisinye opita dhulu nadhakalo lihulu kana orembuluwa muchinyi muchipedzi siphendukile singasindiswanga orembuluwa songochidzwa manje nxa kusindiswe 16 zvino arali onochidzwa 16 alibandla leli lichividzo chotechi siyayibonga inkosi bantu bakamlungu koliwa murena vathu va mudzimu haleluya vito ra mina ni mina Majatame zita ravo ndivo vaMajatame xivongo Macheke mutupo wavo Macheke litswariwile endyangweni va nga khonza eZiyoni vakaberekwa pamusha pavaixumira Ziyoni tatana wa mina va ba xigubu cheZiyoni va dokile pulapula baba vavo vairova chigubu cheZiyoni nenzira iri pamusoro vakapfeka garment hiko yi nga undliwa kona kolomo ndo pavakariritirwa ipapo ndichitanga kusungula kuya xikolweni ni le na nghena ekereke yeSabata pavakatanga kuenda kuchikoro vakandopinda kereke yeSabata ni siyana nezveZiyoni vachisiyana nezveZiyoni ni grade 5 vari pagrade 5 sungula kudzaha mbanje vakatanga kufuta mbanje aidzaha mbanje ingasuka Mozambique vaisuta mbanje yaibva kuMozambique mbanje ingatritiwa kematoko etimbuti mbanje ingalungisiwa kematoko etimbuti mbanje yaigadzirwa pamavantove embudzi aivuya nemungano wa mina angavekelwa hi mukomana wa yena angasuka Mozambique yaivuya neshamwari yavo aivikirwa nomukwasha wavo aibva kuMozambique chimbanje cha hina aidzaha kamberi siku rin'wana nerin'wana mbanje yavo vaisuta ruviri zuva rimwe nerimwe mixo hingosiya xikolweni nemadambo hi siku le xikolweni mangwanani vasati vaenda kuchikoro namanheru vabva kuchikoro nemixo a yi nga nwi tii a yi nga dyi chikwa a yi sweka uswa vanoti mangwanani vakanga vasingamwi tii vasingadyi chingwa asi vaibika sadza hi mhaka mbanje ya kona a yi lava ku yi dya euswa nokuti mbanje yavo yavaisuta yaida kuti vadye sadza a yi tsondzeliwa ke maphepha ekhake hi phinda hi vekela mafurha e-cooking oil yaimonerwa mupepa rekake vachiisa nemafuta e-cooking oil mukati loko yi dzaha netinyungu ta kona tike ti baleka pavaisuta mhunzi dzacho dzaiputika hi fika xikolweni ticha a yi nga mu voni vachisuka kuchikoro ticha vakanga vasingamukudzi a hi munhu mutsongwana aivaivona ari mwana mudiki van'wana va le xikolo a hi vatsongwana navana va chikoro vari vadiki xikolweni a ni raha bora pachikoro vaikava bora a ni tsutsuma vaimanya loko yi dzaha le mbanje kana vasunda mbanje a yi nga twi ku vava vakanga vasinganzwi kurwadziwa loko yi dzaha le mbanje vakanga vasuta a yi nga twi ku tikeliwa vakanga vasinganzwi kuremerwa leswi nga endla kwaswo a yi vona nge sasekile zvavaita zvese vaivona sokunge zvakanaka baba na mhani va tsikile Ziyoni baba namai vavo vakarega Ziyoni hi sungula ku hlupha hi madimoni vakatanga kunetswa namadhimoni loko exikolweni matihlo ya mina a sungula kala nga wona vari kuchikoro maziso aitanga kusaona xikolweni a ni kota vaigona kuchikoro neke ni vulavula so ne madigiri 4 vachitaura kudai vane 4 degrees majunior degree mambiri nemamasters mambiri majunior degrees maviri nemamasters maviri tlhataka swona ni nyikiwe tiro I'm a lecturer pamusoro paizvozvo vakapiwa basa rolecturer Reformed Church University Reformed Church University
Nionyikwa kunina ni apply yangi kwa leo. Akangopiwa betsi abana ku apply Imaka yevangeli. nokuda kwevangeli. Imaka yetiro washikwembu. Nokuda kwebasa ra Mwari. Imaka yekubabwa imatisho. Nokurwara nemaziso. Bavana mane vatika ng'anga. Abana mai vaitsvaka ng'anga. Vaitsamisa emumwini. Vachigaza pamunhu. Ng'anga ivuya nelikari. Ng'anga yaiuya nguva. Ikumiswa tihembe. Vaikururiswa nhumbi. Ikeitsemele vamakatleni. Vachichekwa kumusana. Vakuisusa munyama. Vachitiri kubvisa munyama. Lowenda kuloko tsuka tinamba tingavoneki. Unoita kuti kana uchitarisa nhamba usione kudziona. Tatakasona futi. Pana izvozvo. Ani huma angiwa matsva usiku. Vaibuda mapundu okubuda varere usiku. Akanihlupa. Achivanetsa kwazvo. Kambe kune mashaka ya mina angagongela vhangeri. Kune hama dzavo dzainamata Kuna vhangeri. maiguru wa mina vakatsalo kutsva. Maiguru vavo vakanga vakaberekwa kutsva. Vaivaseka. Vaivaseka. Hikuvarila. Vachiti vari kuchema. Hikuvakhonza vhangeri inga nenyoka. Vari kushumira vhangeri loko vakidza vakhongela hina ikhongela yeke vaseka ikechetela kana vachipfugama kuti vanamate naivo vaivaidzira vachiti kambe kushupeka vachinetseka. loko vamwani vafana vanifakazila vhangeri vamwe vakomana vachivapupurira vhangeri anikaneta vakanga vachivapikisa because anenda mascience nokuti vaiita mascience subjects aingakhesi kune chikwembu yakanga isingavabvumiri science hambe zvingaike savadha aingakhesi kune chikwembu vaishumira Seventh Day Adventist vakanga vasingazivi aitiva kusilo swendwa scientifically vaiziva kuti zvinhu zvinoitwa nenzira kambe imhaka yekuvaviwa imabvunze matsva usiku asi nokuda kwokuvawa kwokuvaviwa namabhunduvane nevafana vangatswalala umbiri vakasangana nevakomana vakanga vaberekwa vanifakazela vhangeri vachivapupurira vhangeri vakulokotswalala umbiri kana ukaberekwa kutsva utaona kahle uchaona zvakanaka mabhunzo atahela mapundu achapera manje utatsika manje uchazvirega kuyiva mabhuku chikolweni utatsika kuchikoro ucharega nevakanetile kusungula vakavapikisa kuda kutanga kambe yekutwa kuvava asi nokuda kurwadziwa nelenyakhongera vakandonamata nikhongera vakandonamata chikwembu chinitsalala umbiri Mwari akavaberekwa kutsva kukwa utswalwela umbiri zvakabva zvanzi waberekwa kutsva vakanzwa mufaro mukuru nemabhunzo ahela nemapundu akapera nenyamudzanga haikona nhasi mapundu haasisipo nemashlonivona nemeso mabhuku vakabva echikolo vamwani ngaivele vana nikherisela mabhuku avakanga vakabira vamwe vechikoro vakadzosera ungatsaki kutswala kutsatsena vakavataura kuti khongela ubhasisiwa namata ucheneswe nikhongela nibhasisiwa vakanamata vakacheneswa nirinzile matimba moyo okwetsima vakalindira masimba omweya mutsvene niambeshiwa vakafukidzwa nemasimba chingandihlamarisa mani akavashamisa ipapo aningakoti chindevele vakanga vasingagoni chindevere kepasi kuti ngakuvutwa matimba moyo asi okwetsima pavakafukidzwa nemasimba nakuluma ngechindevele vakabva ngatumisa ulimi wami Vakarumbidza ngati vanhu nyakuonga jehovha vakati ndinokuonga ndingachiti kuzvivulayisa vasingazivi vamanamadzela ku uambeshiwe matimba moyo vamwe vakabva vataurira vafukidzwa nemasimba omweya mutsvene zvetimbanje zvivela zvihere zvembanje zvakabva zvapera ndigwela mungana waminanga kwa jabongo vakabva vataura shamwari yavo yainzi angauya netimbanje vakaiuya nembanje nukumungana wamina nditswalwela umbiri shamwari yangu ndaberekwa kutsva ndifamba vhangerini kufamba muvhangeri ni form 2 vari muform 2 kusuka grade 5 kubva mugrade 5 kufika form 2 kusvikira form 2 ndikenidza mbanje every day vachisuta mbanje zuva rimwe nerimwe asi mhaka yevhangeri leyi asi nokuda kwevhangeri mbanje kayava mbanje yakabva yapera kuiva kayava kuba hakusisina kuchinga kayava kuchinga hakusisipo anichingiswa imbanje vaichingiswa nembanje neyeta high school vakapedza high school niyabweru teachers college vakaenda kubweru teachers college naita malembe manhara vakandopedza makore 3 ikoko ndichinamata mwari ukoko vakavakhongera chikwembu kweneyo nguva idzodzo nkarini wanowo kwaiva nesubject rainzi physical agent taiswima mumaswimming pool akuina subject ingakuwa physical education imwani kosi yakona aiye kuhlambela imwe kosi yacho yaiva yekushambira mumvura vavanuna kukwa mudgoka nguva maswimming trunks varume zvichinzi munopfeka vanoni vasati vadgoka maswimming costumes vanhukadzi vachipfeka maswimming costumes ndakarambira lecturer ukoko vaalele
leki mudyondzisi kweleyo ndikati ine handidhidhi nevanhukadzi, vakumina anihlambi navavasati handipfekiswi mitrangi nokuti ndiri muzvarwa, animbali swimming track ndakaberekwa kutsva, nditwaliwe kutsva handionekwi muviri wangu nevasikana. andivoni umiri wa mina ivavasati Kukanzi uchafoira, svikuwa ha utatsandeka ndikati handifoiri. vaku handitsandeki Vakandinisa kucollege, handina kupinda neinterview. vangavafambisa college avangena ngi-interview isvikambelo Ndikati saka handifoiri. vavula sweswo leswaku handitsandeki Vakati it's a must, it's a compulsory subject. se vakuona i-subject leri ngenisiwako Saka uchaita sei? lingenisiwako Kuti uri pase. sitaenda njani leswaku Chitipa plani yacho iwe. hinyike plani yakona wena Ndikati tsvagire lecturer wechirume. vaku nilavele Panguva yelanji iyo iyayi. karini wa lunch Wondiisa subject iroro. yokuta nendisa Ndondoswima tiri 2 ari murume ndiri mukomana. nitahlambela hi vambirhi wanuna mina ni ri mfana. Hallelujah. Amen. Zvino vatsa muri kuchikoro seke vatsva mungele xikolweni munowanzotaura kuti malecturer anotimanikidza, mutolovela ku vulavula leswaku malecturer amukhoma vanotifosa kuti tisasunga madhuku, vamukhoma hi matimba leswaku mugwadi vanotifosa kuti tisapfeka madress marefu. vamukhoma hi matimba leswaku mu nga hambali Hatirambisi malecturer zvisizvo. seke sweswo a hi swona. Kana ukangoti ndiri muzvagwa, loko u ko mukwetsini tinokurega nemadress ako marefu, u ta ku tshika uchinonamata vhangeri yako. khongela xikwembu xexo xa wena. Haleluya. Kudzidza kwese uko ndakakuwana ndiri muvhangeri, ndataura kudyondza hinkwako va ku kumile va evhangelini ndendakarambira mumbanje, loko wa ku va alele ku dzaheni ndinofunga ndingada ndakapenga nge ku a ri hava vona ndisina kusvika kwandakasvika. va nga fikangi le va nga Saka fika vatso vevhangeri hambileswi leswi nga tani vatswa va vhangeli tinodzidza takaberekwa kutsva, hi dyondza hi ya mahlweni tinopupurira malecturer hi fakazela tichivaudza chokwadi yokuberekwa hi kutsva va byela ntiyiso yo ku tswariwa na vumbirhi nekuda kwevhangeri iyi. hikwalaho ka ivhangeli leyi Iyi nyikile matimba ranga tipa nehanya simba neimufana kuti vararambi va ri mukomana kukala xikwembu chinidhivanisa nenhanyana. zamara mwari a va sanganisa no musikana Naina kuona aikomba na iye akanga ari ari mhandara mhandara yakazara. aikomba leyi teleke Nyangwe ini ndakaroora ndiri mhandara yakazara. hambi vona valovolile va ri jaha ndi nga tala Siku rokusungula zvihlupile, zuva rokutanga zvakanetsa kwavo imhaka ingazvitivi zveiswa chinhu. nokuti vakanga vasingazivi kuti zvofamba sei Tinotenda vhangeri vakesa vhangeri rinochengeta majaya rihlayisako majaha vachipupura vhangeri, vakavafakaza vhangeri nifakaza usiku nehlikani, vafakaza hlekani nevusiku nifakaza nibhazini movheni. vafakaza Ndinorangarira ndakambopupurira mumwe murume mubhazi vatsumbuka ndichibva vafakazela kucollege wanuna kugweru, vazini takagara pasirisiti vatshamile ndhawini yin'we ndine koko yangu yandandinayo. vakavanwa dhiringi ya vona Iye vakagara neni akapisa foja yake na yena loyi a nga tshami na yena u yisile fole kusuhi na vona ndikati mukoma se va n'wi hlamula va ku inini foja atiwirirani, mina na fole a yi fambisani ndinokumbira kuti mudzime foja yenyu ni kombela leswaku pasitatakagara. mutima fole ra n'wina Akanditarisa, vo va langutile haana kukakavara, a nga alanga ka emahlweni akadziva foja. u timile fole ra Ndikati yena ndaimbosuta mbanje va n'wi byela leswaku asi ndakaberekwa kutsva, kambe ni saka tswala foja yako inondinhuhwira. fole ra wena ra nuhela Akanditarisa akadzima foja, a va languta mahlweni akaisa a tima mubhokisi remechisa. a tlhelisela ka Tatifambe mubhazi, se va ka va famba basi ndakavhura koko yangu va pfulile khoko ya vona ndichitanga kuisa pamuromo. va sungula ku vekela non'weni wa vona Akati baba munini, se a ku apa vatsongo ini nekoko atiwirirani. mina na khoko ya wena a yi fambisani a yi twanani Haleluya. Zvino kuvatsva vose manje se ka vantshwa hinkwenu ndinoti inini yingisani swi vulavuriwa ku ve ni vona ndakaberekwa kutsva muno muvhangeri, tswaliwile ku tshwa kono muvhangelini ndikachata muno muvhangeri, tsata kono muvhangelini ndikakurira muno muvhangeri, kulela kono muvhangelini ndira kuchenera muno muvhangeri. na
sisi ndichafira muno muvhangeri kana kuti ndichabvutirwa nemalamala kolo muvhangeri kana kuti ndichabvutwa nehwamanda muno muvhangeri. semuna vatsamuya kuchikolweni manje Imi vatsamuri kwenda kuchikoro aikonze ndivhangeri chikolweni inzwai panapa ndifakazela vhangeri chikolweni ndifakazela malekchara ndifakazela matichari tikufurire malekchara chikwembu chaihlulela rivatachikundira chishuwo chamina manje chishuwo chavo ndimudzwerile vakutaurira ndakufela komuvhangeri kuti ndoda kufira muvhangeri. haleluya.
Bye.
ngisabelwa wabahlukanisela imfundo. Kwathi emva kwezinsuku ezingakabi ziningi indodana encinyane yabutha konke yahamba yaya ezweni elikhulu, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Seyiqedile konke kwaba indlala enkulu kulelo, waqala ukuswela. Yaya yatholwa umuntu walelozwe, wayithuma ezweni lakhe ukuzalusa izingulube. Yafisa ukudla amakhasi adliwa izingulube, kayiphiwanga umuntu. Yaqonda yathi, ziningi izisebenzi zikababa, zinokudla okuningi, kepha mina ngiyafa ngokulamba. Ngiyakusuka ngiye kubaba, ngithi kuye baba, wonile ezulwini naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Yenze ngibe njengezisebenzi zakho. Yesuka yeza kuyise, kepha isekude uyise wayibona, wayihawukela, wagijima wayigona ngentamo, wayanga. Yathi indodana kuye baba, ngonile ezulwini naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Kodwa uyise wathi ezincekwini zakhe, khiphani ingubo enhle niyombathise, nifake izicathulo ezinyaweni zayo nendandatho esandleni sayo, nilethe ithole elinonileyo nilihlabe, sidle sijabule. Le ndodana yami ibifile, seyiphilile, ibilahlekile, seyitholiwe. Baqala ukujabula.
chiwane munamake tinokuvongai imwe Mwari wenu, Mwari wa baba vedu semwayo navasivandana chirabuda zuva kwaedza hama dzangu kuti tose tinotenderwa naMwari kuti kana tati warawara nhamo dzedu dzopera, madambudziko edu opera, metamakumbo dzovona. Au Jehovha, tinzwirei ngoni. Imwe makadanyika nokudaro matida tinaye mtungamiriri wedu wazuri, she wangu na Mwari wangu, heri sangano rati warawara mberi kwavo. Baba chichaungai henyu, vanhu vakateerera, vanhu vachaponeswa, nyangwe zvadini vanoponeswa. Metamakumbo dzatataura dzichafamba, hapana chinokona. Mukuru nogwenyu Jehovha, nesimba nokukudzwa. Jesu kakadinga. Ya, arali vatu vanganeta Jesu vasatuneta. Ngalipululudziwe. Hallelujah. Asihlale phansi sizwe ilizwi likathi. Aredzule pasi richacherese kila mzima. Sibonga inkosi ntambama nje. Rikholiwa murena ngano mathabama. Khangelani impilo esinikwe nguThixo. Khabalobelese uchilo erabune wanga mzima. Madoda bazalwane. Vana vafunwa. Bomama nabosisi. Bomme nazikhalazi. Nasi ntambama esiphiwa nguJehova. Khema dekwana erafi wanga Jehova. Isipho esisinikwe nguThixo. Chifiwa chera chinta wanga muzimu. Hallelujah. Amen. Sisemvuselelwe. Rikamvuselelwe. Sisemsebenzini wemvuselelwe. Mushimo wamvuselelwe. Imvuselelo ngumsebenzi. Mvuselelo ndi mushumo. Iyathintitha. Iyawukhutha. Iyathintitha. Iyawukhutha. Iyashikisha. Iyadasta. Uyazi ikhipha kukwamukileyo ibisele kube ngokulungileyo. Ibise zilani zonobo madondo yajenisa zine zaba zabuthi. Amafastela aphukile iyalungisa kube kutsha. Mafastela lono kwasheya iyalungisa zibe zwiswa. Ubame nodondayo uyatshintshwa abe ngophilayo. Amen.
ane abo barewa ngamanda uyachincha abo achirawo. Uhaleluya ofileyo ufaka impilo imvuselelo aphile. Haleluya ane abofa uyajenisa ubuchiro abo haleluya aphila. Intshumayelo ezibuthundu ziyalolwa imvuselelo ziqiche zigalele kulunge. Zila zichumelo zezaba zichiwoferelwa ngamanda ziyalulamiswa zalugiswa zabatomogondela ntazi chibana buchilo. Ibandla likhatheleyo imvuselelo linganetha imvuselelo lingachisa liyavuselelwa lona ngokwalo liphile enkonzweni liphile konke kulunge. Haleluya. Chibizo chila chine chaboneka chine chabachisi chabana manda mvuselelo ingaswika iswika na manda iya vuza chila chibizo chasala chichiwopira. Namshantambama namusingano madekwana sibonga uJehova wezulu nomhlaba alikoliwa Jehova walitadhuru na nifasi. Nasi saziso Ndinadzokei nasi saziso ndinadzokei nasi saziso phakathi ndinadzokei mukati ya borime. Matthew 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. Praise the Lord. Nasi saziso phakathi kwethu Ndinadzokei mukati ya borime. sesiqakathekileyo nansi Ndingadzo ine yabanandemekei ngokuba gauri lapho kubuthene ababili akwaone kubangana noma babili bebathathu nangwe bangaba bararu ngegama lami azinela ngikhona phakathi kwabo. ndihone ndimukati yabo. Lesi saziso eno ni ndibazo yiso esishayela u-amen. ndiyo nene yakwetorile amen. Uyabona lesi saziso babona indibazo asibhalanga umfundisi ayingomwali wanga mufunzi namajaha emaripoti ngabasibhali lesi. nabanye badisa ziripoti abongozwinqwala hezwi Lesi saziso ezwino ni ndibazo sikhuluma ngumnikazi ikwabi wakamuda wayo umnikazi wegama muno wazi igama elivusa abafileyo zina linovusa ba igama eliqinisa amadolo axegayo zina linokhwathisa magona ngalo leli gama abagulayo bayaphila ngalene zina abarwaro bayapho abakholwa egameni leli bayazalwa kutsha bane batendakeli zina bayabhekwarwa bubili umnikazi wegama muno wazi nguye osimisayo isaziso ndiyene wayemisa ndibazo yene sikhulumayo lesi saziso ndiyene anehamba ndibazo yene ukuba gauri lapho kubuthene ababili abone kubangana babili noma bebathathu nangwe bachika bababara egama lami gazinala egama lami gazinala atshela umfundisi arila mufunzi atshela ika-overseer arila muingameli uthi igama likajesu weNazaretha kwezi zina la Jesu wa Nazareti uthi ujesu uri Jesu ikhona phakathi kwabo. uri ndihone ndimukati habo. Leli gama liyamangalisa Eli zina liyamangaza elikhulu umnikazi abekhona linalambiwa mune walambo diba hone kade abantu babiza amabizo abantu bababiza abantu bengekho le-register zibizwa abantu bebuthene so kodwa abamnikazi bababizo bashote wona ebhaliwe kuregister bammemeze bathi siboni bagcine besithi absent kodwa leli gama leli gama esilalo lapha eBenchbridge leli gama esilalo eChafushe lingabizwa umnikazi uyafika. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Ndikale batu bachibidzwa mazina bawanala basiho bezi heli dzina liyamangaza batu bomwarwa nakadzirejistara baye babidzelewe ufi brada mampiswana bahwelele bari absent haho bezi heli dzina liyamangaza dzina linelabala Jesu lonelabizwa neno uyafelela Anabizu
uyafika madoda. Yesu angabizwa uyaswika. Lalelani bazalwane Bethelesani bafumwa. Solo wona lo. Ndibukolo ezwi. Uye yedwa uJesu. Ndiye naye Jesu. Tangakhulunywa afike. Ndiye naye Jesu anangambiwa uyaswika. Uyabona sesimqambe kanini khona? Babona rono wamwamba. Sesimqambe kanini ngakithi? Rono mwamba. Lalela ke. Kabathethele. uJesu khona phakathi kwethu la. Yesu wamwambiwa wona mtakabori. Hallelujah. uJesu khona phakathi kwethu. Yesu wona mtakabori. Yena ngafika. Angafika. Angafika phakathi kwabantu. Angafika mkati yabantu. Swanini isihlobo sami. Bethelesani. Kwenze kumhlobo. Yeah, praise the Lord. Angafika mkati yabantu idekolo. Kwenzakala into engazi serious. Uyite izinto za serious. Lalela kuJesu. Kabathethele. uJesu angafika endaweni Yesu angafika fethu sa. kwenzeka into yombuso wezulwini. Umbuso womhlaba uyacheta. Yeah. I-area i-radius esiyidluleyo leyo isalile yasezulwini. Sona ngikutshela labantu abafikelwe nguJesu bayathesta impilo engaphakathi kwabo. Mana ngikutshela ukuthi kwenzakalani. Lalela ngikutshela. uJesu angafika ebantwini. Izifo ezomnyama kaSathane ziyacheka. Izithuthwane ziyabaleka ziyababaleka. Lalelani. Izono ziyasuka ziyakumaleka. When the King of Glory comes, when Jesus Christ of Nazareth comes ebantwini, ubumnyama buyasuka. Ngoba ulikhanya kwezwe. Mayefika yena. Lalela. Impilo yasezulwini ivakatshela abantu. Heavenly life visits the world. Swanini. Umbuso kaJesu weminyaka eyinkulungwane esiya kiwo okaJesu Kristu esizawungena thina bezelwe kutsha abangcwele. Lalela ngikutshele. We have now Jesu angafika khathesi njengoba sefikile so we taste the 1000 years ago. Siyatesta khathesi ngoba ogulayo uyaphila, ofileyo uyavuka, ongakhulumi uyakhuluma, ochwepheleyo kelula isandla, ongaboniyo uyabona, ongazaliyo uyazala. Ngoba uJesu ufikile endaweni. A foretaste of glory divine. A foretaste of glory divine. A foretaste of glory divine. uJesu ufikile la. Ungaphumile hlupho lakho. Ungaphumile nkathazo yakho. Uya kuyidobhile yona isisukile. Ngoba khathesi i-radius leyo khathesi ibuswa ngumbuso wasezulwini. Praise the Lord. Praise the Lord. Arali ngubuso wa mdzimu wasika zvino rihenekwa. Uba hosika manda amubuso wa mudzimu. Manda asisi aya humeka murahu. Asala hono jenga radiasi. Rono wakabuba umudzimu. Operera. Zvino uba hamudzimu arali hasvikarera. Vane varwara vayapona. Zvihole zviyachimbira. Magofu ayabona. Madzingandeve ayapfa. Ya hokuneni kurenda hamudzimu uyamangaza. Uyakanukisa. Arali hasvikarera kavatu. Risara richikosvikarera palahune ravana 14. Yamubuso una wakuuda. Naila mibuso ya 1000 ine akuuda. Mubuso wa Jesu. Navaketwa. Una watu
10,000 years arayo unone murena asika zazino gauri Jesu wenepa Jesu sika sara unore kofa for chase ila ni ya miwaya 1,000 ina Jesu toba kwa kusakalipasi and for chase yo ya sika makofu ayo matinga ndebea ziore zia chindi masape bibaya Cecilia Paranga Tetakia Sikere Praise the Lord. Vanini batamia Fani mafuno Ndabaga Jesu le Aisiyo ni anefunde makubila skolo Kuni watu buguli Ndabaga Jesu ni practical Yenzege muntu inoikolwa Ziteka mtuane akoteni Fani makabesu Fani mafuno walitu Jesu kona lapa panatu Uthixo Mzimu ukhona phakathi wethu la Jesu uthixo wamjabulisa uthixo ukuthi ukuphelela kobuthixo uhlale kuye Mzimu asala unoribu mzimu hote khona manje khathesi Zazino into ezikuhluphayo wena zithi zinazakhoba sezisana njalo Zwana zitu zinaweza kuwatupa, zwana zitu zinaweza kuwachenya, zazinongene ya matekwana, ziko sarenda. imithi engelela imithi esezikhomeni zakho zona lapha khathesi kufika amandla abhuluka lesimithi yakho asasebenzi futhi asasebenzi. Zazino mishonga yebone batanayo ingaba izikwamani zwabo ingaba ikhatsibheke zabo zazino osikelela manda amubuso wa muzimu mishonga yabo ayichashuma zazino lalela futhi kabathekeleza wena okhangelela bona besonge awuboni mina awubona mwingameli awuboni mina mina kangisindisi mina kangiphilisi kodwa phakathi kwethu lapha ukhona ngabonayo inkokhona kaThixo ophilayo uJesu weNazaretha ukhona lapha phakathi kwethu. bona vele sonke nophanga khano madekwana abakhona mwingameli abakhona phayara uhona Jesu uhona sabonwi ngamatwanama uhona nephamkati yeborinda lalela wena ungena enkonzweni lapha kabathethele sobone bebajene ubuya lapha ngokuya nuna ngokubuya khathesi lapha ngokapano zwi you are beholding the glory of the invisible God. Praise the Lord. Amen. Ubheke ukukhosi bongabonwayo lalela ngutshele khathesi so uyanamathela awuboni kodwa uyanamathela ukukhosi bukaSomandla uyanamathela empilweni yakho uyanamathela kuwe. Ya bone botanga no madekwana zine bakho zibona ndiburena ha Jesu ndiburena ha mudzimu wobaburena bona abakho bubona ngamato mara no basikho bubona ngoto raro ukho nambatela khabo kabone basikho buwona Mose wathi esehla intaba ehlale entabeni uJehova ebhala imithetho phezulu zamatshe wathi esehla uMoses wayekhazimula ukukhazimula kwasezulwini nawe wena obuye lapha nasi incwadi yomthetho kaJehova nokumula kaThixo uzaphuma lapha ubukhosi bukamlilo it will be imparted on you. Uzathi uphuma lapha
vatori vachibva pano uzati usiyangena ekhaya lakho vatori vachiojena hayani kodwa wena ufike lapha so bona bevasvika pano kuzabaleka amangoye kuzabaleka izikhova kuzabaleka otikoloji kuyabaleka amadlozi kuzabaleka nenyoka zakini umkhosi bukaJehova buyabusa. kabone votopa nongano madhekwana vatwelelwa zori mushe ouya ari antata vayasinai mudzimu wako mwana milayo yawe pasi mushe ori achitsela kavaisraele ava onova na lupenyo onova na vugara haJehova mune haopisa zinongano madhekwana kabone vane vava pano una vugara kune amangadza woku vugara vukoyo impatiwa. Praise the Lord. Woku vugara vukoyo impatiwa vukoyo newabone mumwe wa mudzimuko uno vetinoni vugara unoni muvuwani vachisvika hayani havo varoi vakoyoshava vachisvika hayani havo mabwidzi ako yoparangana vachisvika hayani havo manjosi ako yoshava vachisvika hayani havo mimuyambiriko yoparangana nanowa dzahavo dzenzira dzine dzakonda dziko yoparangana woba uphambi kobukhosi bukaJehova ngauri vapanga kurena Jehova usondele esixukwini igwenze lichalo kodwa lingapheli ubonile ubukhosi bukaJehova. You will never be the same again kusukela khathesi lokho ngena uyikho usutshintshile ngoba ufikile phambi kukaThixo ophilayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Yeah, whenever vapanongana madhekwana vosvika todzini yatava vosvika chitakani chine chakoduka matari yacho asasvi vosvika kavurena mune amangadza vovunoni vurena navone vukovashandukisa vodavechika chimwe chimo vatohuma vonova na vurena vonova na vugara. Praise the Lord. Nkosi mayilibusise Vurena avashurupati abafundi abathathu vafundi vavararu Peter, James and John vopetro James na John bathathwa yinkosi uJesu vovuya vavidzwa ngemurena Jesu bakhipha kwabanye avabvisa kava bahamba labo Samuel. chimbira navotata vone Now you are not at home. navone avo haya You are somewhere. Praise the Lord. You are somewhere. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Vafundi vavajesu vararu vevava voketseya ndipitro na Johane na Jakobe Jesu uyatuwa na vontatava haite achimangadzo navone vane vavapanongano madhekwana avaohayanyamo vahumwefe you are somewhere. Lalela mhlobo wami. uThixo wenze nabomo ukuthi angakubusisele ethempelini olijayele. Namuhla ntambama sisentabeni yobukhosi. Hallelujah. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Umlimi kulethile noma izinto bezisala lemali athungelayo lethuba belivalile kodwa lalela you are Peter, James and John. Namhla ntambama uzabona ukukhazimula kwendodana kaThixo. Mudzimu wotozvika ngakhole uri heino nipatuchedzweni avapanochafuche mudzimu asava neyo yone vakabhuregeya havo yavaidhowera namusi ndivone Petiro ndivone Jakobe ndivone Johana mudzimu wavadzisakaimwe bhureke nangwe zvitu zvava zvichikonda namusi zvikoyovuleya
Bakayo wanabukara kainotaba. bakhwela phezu kwentaba Bagonya mpataba. bamlandela uJesu Bathi komtshela Jesu. somlandela uJesu somlandela yonke indawo somlandela asime lapho uJesu somlandela bayilandela indodana kaThixo Bathi kotebela mromo. ethule zwi Ozokophumula ringo. nabo kababuzanga Nabona bongo buthi. kodwa balandela. That's what you have done. Yikho kwenzileyo la uphume khona lapho bathatha uhambo kweza lapho bona ke onendlebe akezo lokhu umoya kutshoyo emabandleni babesithi uye endaweni abanjani babachiri bakoya petro heva udowela babesithi babachiri uzabatshela umlayezo udoba buthamumweletha ngakhulumana angohamba kodwa wafika bese asika wakhwela phezu kwentaba yena asuka agonya nthathaba uthe bashiya lapha kwema lapha uri achibasiya pala apirela pala pamba kungazange kwenzeke lutho uzathi uyite chithu kungazange kudume uzathi uyavuma kungazange kube lesiphepho uzongo uyafuna unamuya watshintsha isimo atshintsha. Praise the Lord. amen Praise the Lord. uKristu uJesu wanyamalela kuKristu anyamalela kaKristu. uJesu was the physical body owayesazizwa ngabafundi Jesu oba emubiri wanama onodiriwa ngabafundi. uKristu wayephakathi kwakhe egqoke umzimba okuthiwa nguJesu Kristu oba ukati yayo nama ambaro nama inofi Jesu. uthe emile lapha Uriwe imafala. wabuyela esimeni sakhe. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. uJesu wanyamalela kuKristu wavela uKristu Uriwe imafala ni Jesu anyamalala felela ka Kristo. Afelela Kristo. bathe bayakhangela inkazimulo yabonakala kuye. Glory to God. Bari bachirabelesa bugala habonala khaye. besathi bayabheka Belebelesa babona uMoses lo Elijah bemina babona musheneli yabo imanaye. Praise the Lord. nabo benenkazimulo eyasezulwini. Glory to God. Nabone bena burena atadu. umhlaba uthi uMoses wafa Litado baba shango lirimushe ofa. kodwa nawe uyavela lapha entabeni. Bethi khoyizo zino uyavelela pa. uElijah wenyuka nenqola yomlilo Otwanga dole ya mudi. kwangathi kaziwa ukuthi waya ngaphi. Zoba sikinari azidibi uru otwaya. kodwa lalela my brother Fetchele samuratu. entabeni lapha wavela uElijah. Apala ni chama Elijah nani afeli. uJesu lo Jesu. uKristu lo Kristo. wabamangalisa abafundi Abamangaza abafunziwa. ubuntu behluleka ukukuthwala. Mutu waba chibalero umfara. ubuntu bakaPetro noJohane noJakobe behluleka to contain to what they were beholding. Ngauribo babe ngamani bala bafunziwa babalero uhwala. Morena heba baba kubona. iBhayibheli liyasitshela lithi Bibili ya uzairi. babonakala bekhuluma. Babonela bachikwamba. uJesu ekhuluma noElijah noMoses. Jesu achikwamba na Elijah na Moshe. Glory to God. Praise the Lord. Oh hallelujah. Praise the Lord. liqinisile ilizwi likaThixo Thina mudzimu lokwatha. lithi yena ungamahluleli wabaphilayo nabafileyo. Nene ndi muhatuli wabaphirayo nabofaho. besakhuluma indaba yabo bobathathu Vachikadziyamba mafungo abo babararu. bakungani ke abafundi bayaphupha
kufa. Wabonchikari bafunzi wabakorora. Ubuntu bacina. It hit the ceiling, man. Mutu aguma arwasili. Waswakala uPetro lithi iBhayibheli engazakutshoyo. Wakhuluma wathi Nkosi, kuhle ngasilapha. Sakha amadokoda amathathu. Elakho Jesu, lelika Moses, lelika Elisha. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah. Haba bafundi wanga ndaba ya burena bebaba bakho kubona. Ngauri kwa babe namani nama yakuma ya wasilini boba bachitonga batu bane bakorora hafara Petro achiwamba zwazwino Petro achiwamba uri murena ri hapa ndi habuti ungaringa berichinga pata chumba taru ngutaru imwe yaba ya burena imwe yaba ya Elijah imwe yaba ya Moshe umasela ngapho Elijah umasela ngapho Moses akula mapikisha wabo akula drawing yabo wonderful a foretaste of glory lalela kutshele wena zona kutshele ma singafika ezulwini akula introduction you will know him you will know them you will know her you will know him without introduction. Praise the Lord. Yeah. Uyu Petro ababana ukhobathibela gayi bo Elijah nabo Moses angutandana nabo shangoni ahuna sinepe zabo kana picture zabo obathi bangandaba ya foretaste ya umutsimu bathi bamuratu wanga na mukomana wanga arangiranga sikata duru hange Hola karati batomutiba, hola brata batomutiba, abala bachu batomutiba. And for taste of the glory to come. Praise the Lord. Izulu laselithetha indaba yonke. Litadurula jiabule geyo tekata. Yonke into yalapho yayingasezulwini yonke. Chimwa pokata bachaba chatatu. Umbuso wezulu bambile yonke into so. Umbuso wataduru ofana zutu zote. Besabhekile Baka digaberesa. wafika ifu. Asika kole. Glory to God. Praise the Lord. Wafika ifu. Asika kole. Labasithibeza. Labasireleza. Wonderful. Wonderful. Labasireleza. Kweswakala ilizwi. Afana nithi. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lalela my friends. Tacheleza kona nianga. Lalela mfundisi. Tacheleza mfunzi. Lalela mhlabeleli. Mbeleni tacheleza. Lalela nawo selapha enkonzweni. Abone bebatapano kama. Ilizwi lakhuluma phakathi kwelifu. Ya, lifilamba lichikobhaka ko. Elakhuluma ekuqaleni. Ifilamba urangani anga. Elathi lona. Elarilone. Akube khona ukukhanya. Glory to God. Oh, this is wonderful. This is wonderful. Amen. This is wonderful. Hallelujah. Praise the Lord. Opita balizwa madoda. Wapitro balifa inini. Ojohane they heard. Wajone balifa. Ujakobe walizwa. Jacob balifa. Ya. Wariba pantata ba haite ya butoro. Taba yote yoba yono tiwanga manda alita kuru. Ono sikaburena alita kuru. Aferela kore. Lava sireleza. Apalaka kore aferela lifi. Lifi lijikwamba. Mwinga meli barindi lifi. Lelamba urangani. Kagenesi sijakutawani. Vese ya uraru. Laricheza kajibe hona. Cheta chaba hona. Wapetro balifa. Wajoane balifa. Wajakobe balifa. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Uthixo inkosi. uJehova uthixo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise
the Lord. Praise the Lord. Shalom khona Abathome bazule pasi henepo. Kwaswakalilizwi. Afanalithi. Hallelujah. Praise the Lord. Elabisu Abrahama. Lithile labiza Abraham. Ukuthi aphume Harani. So ikafekala hawela hara. Kwaswakala entabeni bazalwane. Emini fila faranta chaba. Lisithi lona. Lichikori lone. Lo. Kori hononi. Uyindodana yami. Ndimurowanga. Engikholwa yiyo. Anena mufurufeza. Izweni. Yes. Lona liyalilizwe lasiwa ngu-Abraham. Enene lifina tuwa Abraham. Wathelizwile. Aliwalifa. Azangabuza umuntu. Alibuziza mumwe muntu. Lamtshela kanye wezwa. Lalibuza uthi afa. Lathi kuye. Larikhaye. Abraham. Abraham. Phuma endlini yakho. Nasesihlotsheni zakho. Nendlini kayihlo. Phuma ezweni lakho. Uyezweni elizakukhombisa lokho. Hallelujah. Lena nilalifile lafiwa nga Abrahama. Lwamba na yeruti afa. Anothoma abuzisa bamwe bathu. Lari Abrahama iva. Kashangola hawu. Nangu ya koti yawu. Narushaka hawu. Uyakashango ninene muzimu. Ndato uwonisa lone. Ndato usumbeza lone. Yilo lona leli lizwi. Lilone lilithi. Elomdala wezisuku. Na uyo wakale wa maduba. Ayingwele kaIsrael. Mkhetho wa Israel. Alfa no Omega. Murangi na mukhunyelezi. Ukuqala nokuphela. Murangi na mukhunyelezi. Praise the Lord. Yili lizwi. Lilone lithi. Elasiwa nguMose. Elafuanga muhle. Esondela ekhwenzini. Atikosendela chitakani. Elalivuthwa lingapheli. Labo chikoduga. Lamtshela. Lamubuza. Athi Moses. Ari muhle. Khulula imbatata zakho lezi. Vula chobo mile. Ngoba indawo miyo kuyo ingcwele. Ngawuriphetwe wema uneni ukhethwa. uMoses. Muhle. Ngokulalela. Ngawuthethelesa. Ngokuthobeka. Ngawuzinyaza. Base wagcina etshela ibizo lomnikazi welizwe. Asala chikothethelesa ithi lamune walo. Glory be to God. Wagcina mtshelo uThixo. Wafesela achikombubutsa. Wathi nginguye okuye. Praise the Lord. Wari ndinne, ariachamba rindinne. Ngabe kubuza ukuthi uthunywa mbani. Oba ulaka nibabudzisa zori worumwenga nyingi. Ubatshele uthi uye uyithumile. Ubabudze zori ndorumiwa. Wonderful. Ubabudze zori ndorumiwa. Ngamudzimu arehone. Lelo lizwi. Elaifi. Yilo sihlobo zami. Lilone bafuna. Elasiwa lamajaha amathathu. Elafiwa ngabala bathanga ba. Abizelwe entabeni inkosi. Bobithelwa thatha abantu. Lakhuluma ilizwi. Ifilamba. Lathi lo. Lari hoyu. Uyindodana yami. Ndimurowanga. Ethandiweyo. Ufuni wao. Engikholwa yiyo. Anina mfurupeza. Namhla ntambama. Namsingano madekwana. Glory to God. Praise the Lord. Namhla ntambama. Namsingano madekwana. Johane. Johane. Wena Jakobe. Iba Jakobe. Wena Petro. Zwana ilizwi likaSomana. Banu madekwana. Ifi Johane. Imi Jakobe. Imi Petro. Ifanifi la Jehova. Lalela mhlobo wami. Tethelesa mfuna. Sesisukile Bainbridge. Rokuwa Bainbridge. Sesiphumile Chafushe. Rova Chafushe. Sisendaweni sikamoya oyingcwele. Ripetu amuya mukhe. Sisendaweni zasezulwini. Ripetu unabatatu. Sihlezi enyaweni zenkosi. Rakura layoni zamure. Hallelujah. Praise the Lord. Khonapho akufiki isifo. Akufiki imkhuhlane. Akufiki isono. Wena unesono.
uzoba busamumweza kakhulumanga akwamba kodwa fika bese asika bakhwela phezu abayela asika akhonya mthatha the bashiya lapha kwemaphandle uri achikasiya pala aferela pala phasa kungazange kwenzeke lutho usathuite chi kungazange kudume